Витаю, дора. Де дика дойла шу массеран, марша вогӀийла ша вега. Тахана вайна 25 апрель, 2025 шо ду. Шуьца орций Аслан, ну, YouTube канал для реалити и TikTok Аслан Арцуев, ша вега марша вогӀийла. Жири, жири. Вайна 16 сахьт 3 минот Берлинара хенца яьлла вайна, 14 сахьт 3 минот Джохар-гӀалара хенца яьлла. Ша вега. Юха тӀаккха марша вогӀийла шуна. Так, ша вега настроить йина. Нохчийчохь волчу вуй, фашистский руснехь волчу вуй, комментарий ма язъе, лайк ма ватте, яржа ма е вай стрим. КхидӀа болчара, хьажара безопасно ду шуна, хьажа мегар ду шуна. Пока безопасно. КхидӀа болчара шайна шуна дан деза дуьйна. Вай стрим йолалушшехьа Украинехь долу хьал довзийтар ду ас вайна. ДӀаяханчу суткехь 1170 муьжги вийний, лазийний ву, 1170 боевиков. Исс танк юхийна, кхоъ боевой бронированный машен юхийна, 72 артиллерийский система юхийна, кхоъ РСЗО, кхоъ антиаиркрафт система, 129 БПЛА, 58 крылатые ракеты, 151 автомобильная техника цистерны. Слава Украине, слава ЗСУ, эр ду-кх вай тӀаккха. Ца аьлча довла а ца довла вай дац. Иштта хьал ду. ТӀаккха кхин хӀун дара вай? Ала дезаш дерг, дийца дезаш дерг. ТӀаккха шадерг аьлла дойла-кх вай. ХӀинца жимал. Таханлера вай стрим цӀе «Великая победа Путина. Россия в могиле с фанфарами» аьлла. Таханлера вай стрим цӀе «Великая победа Путина». Так, сделал. Фанфарами аьлла тиллина ас, юха нохчийн матте йоккхур ю ас, просто цхьа жимал гӀаьсхаш самукъа доккхуш. Иштта название йина ас цунна гӀаьскхи маттахь. Юха тӀаьхьа хуьйцур ю-кх. ТӀаккха цхьа жимал болу хаамаш буй, уьш бовзийтар бу ас, долу керланаш. Подмосковьехь Балашиха бохуш йолу гӀалахь машен эккхийтина, цигахь замначальник управления Генштаба генерал Ярослав Москалик вийна. Шуна ма-гарра, Ярослав Москалик, генерал-лейтенант хилла иза. Ярослав Москалик цӀенна украинский фамилия, цӀе ю. Боьхачарех предателий, боьхачарех манкуртий, шен къоман мостагӀий хилла ву Ярослав Москалик. Иза эккхийтина, хьаэккхийтина ца, гӀаьскхаша эккхийтина хила мега, украинча эккхийтина хила мега. ГӀаьскхаша хӀара украинец волу дела, может, украинчашна гӀо деш хилла, цундела эккхийтина хила мега. Украинча шайн предатель, мостагӀа волу дела, зе до дела эккхийтина хила мега. Ну, ца хаьа вайна. Хьаэккхийтина, сам факт эккхийтина. Вац, всё, дӀаваьлла Москалик де. Кхин хир волуш вац. Машенна эккхийтина, машен чу взрывчатка йиллина эккхийтина ву иза. Цхьа а цунах, цуьнан къа дуй, и жоьпе озо ца везий ца боху ас. Машен чу взрывчатка а йиллина, и эккхийтара тӀехь волуш хилла иза цу машен йисте волу. И взрывчатка иккхина, машен иккхина, тӀе вогӀуш волу хӀара вийна. Цхьа а саг лаза а ца вина, цхьа а саг юххе а ца хилла, Делан къинхетамца. Ну, ша и способа, иштта саг вийра, иштта хӀума дара, иштта хӀума дара. Иза общественно опасным способом олу иза. Нахана кхераме долуш, иштта и дӀаваккхар. ХӀунда аьлча и иккхинчу хенахь цу чуьра осколкаш, куьзган бӀаьргаш чу дахана, цӀийно ду юххе, цӀийно подъезд хьалха лаьтташ хилла и машен. Куьзган бӀаьргаш дохийна, тӀаккха цу чохь болу нахана зе хилла хила мега, корехь лаьттинчун чевнаш хила мега, вен а мега, оцу куьзган бӀаьргаш. И ма буй цу корин кхерам. Куьзган бӀаьргаш ма ву, ма хуьлу и чевнаш еш хенахь, дукха йолу чевнаш, оцу куьзганаший, чохь йолу кафель вай, цо еш ма юй. Цхьаммо ца боху теракт йина. И хӀун ду теша? И хӀунда ца боху теша? Общественно опасным способом Москва, жилой районехь машен эккхийтар. Цхьаммо ца олу иза. И хӀунда ца олу теша? ХӀун бахьана ду теша? ГӀазкхашна дуьхьал летта болу цкъа а буьйна хьала цхьа теракт еш, машен оьккхуьйтуш, хьала цхьа кхечу нахана зе деш хилла боцуш болу вай нохчий тӀемалой, вай нохчий къонахий, мехкарий, уьш Интерполаш чу а кхуьйсуш, террористаш бу а бохуш, Ӏаш ма дара шадолу дуьне, Украина дуьххьара а йолуш. Россил тӀехь Украина дуьххьара а йолуш. ХӀун хилла теша? ХӀун бахьана ду теша хӀинца и ца дийцар? Так, шуна для размышления хаттар ду-кх сан просто, дац. Буьйнахь шен герз а долуш, хила ма-веззара, международное право ю-кх, правила и обычаи ведения войны олуш цхьа понятие ю-кх юриспруденция, юридический система ю-кх. ТӀаккха цкъа и наруши, вай кодекс, вай нохчий тӀемалошийн кодекс юй, иза ю иштта. Вообще, цхьаммо объяснять еш яц, цхьана яздина яц, вайна хаьа-кх иза. Вайна хаьа-кх, вай чуьра гӀиллакхаш, вай гондахь болу нахаца долу гӀиллакхца хаьа-кх вайна тӀом муха бан беза а хаьа, тӀом бина вай дацахь а даже. ХӀинца тӀом тӀебеъча, тӀом бина ма дацара вай, вай вари дайша тӀом барх, вайна тӀом гина а бацара дукхах болчарна. Иштта и правила ведения, обычаи соблюдать а еш. Цкъа зударшан, берашан, буьйнахь герз доцуш болу нахана цхьа а зе ца деш болу вай нах хӀинца Интерполаш лаха а лохуш. ХӀинца лахъелла Интерпол. Просто хьийза ма бина нах дӀа а белла, байа а байа, дӀабеллачул тӀаьхьа Россиян, да, кхуза Европера дӀабеллачул тӀаьхьа. Хьедий шу? Цундела и ситуаци йийца еза, дийца дезара, хӀара меркӀел тоха, иштта мертӀе а ван, пӀелг тоха безаш бу. Хьаверза, ахь селхана и ма бахара, селхана иштта дар дика ма дац бахара. Тоьхна, короче, Нужин бохуш ву-кх, ас вуьйцуш хеза хир ву-кх шуна шайна, новости чохь хеза хир ду-кх шуна. Нужин фамили йолуш зек вара туьрмахь ваьллина. И зек туьрма чуьра араваьлча, туьрма чу шен аравала, ша контракт подписать йийр ю, цо хьадо къамел ца ма, цу туьрма чохь волуш хенахь, цу туьрмара вада а веда Украине агӀо дегӀавала гӀерташ хилла. Шен Ӏедал, шен власть ца езаш. Ну, бакъ ду дац, дера ша воцчунца, цо дийцинарг ду, цунна шена хӀора ду-кх. ХӀинца бакъдерг кху дуьнен чохь вац иза. ТӀаккха цо хӀун до? Просто ойла еш, ойла еш, и мел чӀогӀа ямартло ю иза, мел чӀогӀа тешнабехк бу иза. Цу Нужин бина а ца Ӏаш, шайн украинчашна беш бу иза. Человеческий просто принципашна деш бу иза, моральна деш бу иза, нравственность, гӀиллакхан, оьздангаллан, гӀиллакхан, доьналлан, массо а хӀуманна беш ямартло ю иза. И дегӀаволу Украине. ДегӀаволу иза, дац ца до цо. Иза ЧВК Вагнер олуш ду, ЧВК Кадыров ю, а есть ЧВК Вагнер. Дуккха а ю оцу гӀазкхашийн ЧВК-ш. Частная военная компания олу цара, цара частная военная компания, банданаш ю, банданаш, частная военная банда, ЧВБ ю иза. ТӀаккха Бутусов бохуш ву-кх. Цхьа боьхачарех гӀаьскхи ву иза Украинехь, журналист ву ша бохуш, дац? Цхьа пропагандист ву-кх. ГӀаьскхи белло и вацахьа, суна практически хӀума ца хаьа кху дуьнен чохь, дац? Иза чӀогӀа воккха патриот ву иза, дуьйцуш санна а доцуш, Ӏадас йийца цӀе латеш. За Украину, короче, летта лийр волуш. Правда, летташ вац иза. Провокацеш еш ву, подлость еш ву-кх иза, дац? И Нужина интервью гойтуш айви цара. Айвина, вийцина, вийцина, вийцина. ТӀаккха цхьана дийнахь раз олий, кибачкан тӀе корта тӀе а хьарчийна скотчаца. шлакоблокан тӀе корта а биллина. Я оцу коьртах кувалда тухий. Цо олу ша иштта коьртах хӀума туьйхина, передать вина ша, сдать вина ша, хӀара хилла шена, важа хилла шена олий. Украине. Добровольно сдаться дина ву шуна. Мел йоккха ямартло ю иза. ДӀаяккха иза-м гӀаьскхи вара, плен сдаться а дина, хӀун яхьа дина, шиъ вай дуьйцур дара цо-м иза важий бохуш. Эр ду цхьаццанчо. Мегар ду, враг ву иза, тӀевеана ву иза, мостагӀа ву иза, хӀара ду, важа ду, преступник тюрьмахь хир ду, цо кхин преступленеш ма йиний, Украинан дуьхьал ма ца йиний цо иза. Мел чӀогӀа и преступник валахь, и мел чӀогӀа боьха хӀума ялахь, сехьа ма ваьллий иза добровольно, украинцаш. Сехьа вала, сехьа ваьлларг Ӏадуьтур ву, сехьа ваьллачун Европе дӀавохуьйтур ву, ахча лур ду танки ахчун бохуш. И аьшпаш буьйцуш Ӏаш ма барий. Идиш шу, вертолёт дӀадиганчунна дира иза. ТӀаккха приблизительно иштта коьрта тӀехула машен йоккхуш дац. Вийра иза, вийначул тӀаьхьа коьрта тӀехула машен йоккхуш. ДӀалокх нужен. Да, лой вуй. Цхьанна дас хӀума ца олу. Вообще, я международный правозащитный организацияш ца боху, я цхьана адамо ца боху, журналист ца боху. Просто саг дӀавелла. А, ладно, иза-м боьха хӀума ю, иза-м шайн цхьа нах хьабаха хуьйцуш, цхьа движение еш туда-сюда. А ЧВК Вагнер, ЧВК Кадыровы, ЧВБ, частная военная банда, ЧВБ Кадыровы, ЧВБ, хӀу яра иза, Вагнер. Церан хӀун ду хьал? Церан муха ду хьал? Иза уьш Путинца лелош бу ю, и организацияш, и банданаш, Путинан банданаш ю уьш. Дукха ю уьш, кхин а ю уьш. Вайна йойзаш уггар чӀогӀа раскрученный, гӀаряьлларш ю. Тоьхна, короче, и дӀавеллачул тӀаьхьа цхьана ЧВБ Вагнерера юкъера цхьаннена кхин сдаться далор дац. А сдаться ца дича, цара украинцаш бойур бу. ТӀаккха пленехь волуш волу ши украинец хуьлийла, кхо украинец хуьлийла, пхи украинец хуьлийла иза, 10 украинец цу нуженех ца веллий хаьа суна, ну, хуьлийла кхо иза пхиъ, цхьа шиъ веллехь мел дукха а, кхоъ веллехь. Ну, пленехь бу-кх гӀаьскхи плен бакъдерг дийцича, жуьжатте ю ям. Но всё равно дийна бу-кх уьш, балаза дийна бу, я хууш дийна бу-кх уьш. Оцу вагнеровчу сдаться ма ца динехь, ю украинцаш бойур бу цара. Сдаться дан йиш йолчо сдаться дийр дац, оьгӀаз а вахана цу украинцашна кхин а чӀогӀа бойур бу цо. ТӀаккха цара 10 вуьйр ву, 100 вуьйр ву цара. И система, путинский система йоха ца ян, иштта беш болх бу хӀара. ЧӀогӀа ирчий, харций тӀом бу иза, просто ша болу тӀом бу бакъдерг, ирчий, харций. Ну, хӀара санна, цхьа непонятно, цхьа боьха, цхьа дац, иштта цхьа тамашийна тӀом бу хӀара. Иштта хӀума ду. Иштта хӀума ду. Мегар ду, цхьа комментареш юьйш ас шу, ша вега марша вогӀийла. Ицца как раз вийца-кх ас ликвидированный генерал Кацап. Делера салам маршалла войла, марша вогӀийла, Асланбек. Так, хӀун ду вай, кху чохь хьовсий вай? Аслан, вітаємо, United Kingdom, вітаю, вітаю, валейкум салам, вітаю, друзья, валейкум салам, шалом. Откуда ты, бо Олегу? Ну, короче, сагаттеш. Я с Грозного, Олег. В Грозном сейчас нахожусь. Так, Дала са йойла Джеки Чан. Джеки Чан вари еллаг суна. Дала са йойла Джеки Чан. Что скажешь про Индию и Пакистан? Война, да. Можете США в очередной раз спасать Рашку, как думаешь? Асанбек, я думаю, нет. Ну, В смысле, развал России ца яйта мега цара? Развал России. Хьал вай товар стрим йолуш хенахь цхьа гуьржи вара-кх вайца. Цуьнан цӀе йицло суна даиман. Цо элира, США хочет медведя сохранить, ну, чтобы у него клыки были, вырвать клыки ему просто. Хочет вырвать, элира цо. И дагӀехча бош. Уж уже вырвать йина, вырвать йина цаьрис. Цуьнан клыки шайга. И Россия хьалха санна свобода кхин хир яц Россия. Россия, Советский Союз йогӀанчу хенахь, гора а йиттина американцашна, да, дегӀарш деш. Ва дитараш тхо, ва ма дараш тхо хӀаллакбаьхна. Ладно, делахь, тхуна и экономический, банковский, там, система, контроль тхойга хьаэцийта, и, ну, и там ядерное оружие туда-сюда. И всё нормально будет. Ну, короче говоря, гӀуллакх ца хилла, ла ца доьгӀа гӀаскхаш дац. Или ладоьгӀа, вайн ма ца хаьа кхузахь долларг. Суна-м ца хаьа кхузахь долларг. Мила хӀун ду, мичахь мила ву. Здесь очень сложно понять, дац. А чё, тамашийна хӀумаш ду ваша кхузахь дохкарш, дац. Поэтому, но спасать еш ю, в принципе, вайн магар. Ну, не в смысле, как опасные, зубастые, с ядерным оружием Россия спасать еш. А разоружать еш, хаза къамел деш. ТӀаккха суна хӀун хетий, Путина вохвелла хета суна. Путина-м изначально цара пурам делла, бен веана ма ваций цу Россия Ӏедале. О Западо. Пурам делла, ва мегар ду хьуна, хьо тхуна кхераме вац, тхо реза ду, аьлла, Ельцино, хӀара вохуш ву шуна, шуна хӀун муьтӀахь хилчарна. Мегаш ду, хьаваийтар, короче, хьаваийтина. Клинтоне, Ельцине цхьа запись яра-кх чохь опубликовать йина. Йиша, йиша Россия. Цу тӀехь цара иштта къамел до, но иза ши президент ву. Ши президент главный ву, и шиъ, ну, самый главный вац и шиъ, дац. И шиъ къамел ду-кх цара цу тӀехь деш дерг. Шайн спецслужбаш юкъехь, шайн цхьа иштта по договорённости, шайн цхьа Путин Ӏедале валийна. И, скорее всего, даже не столько Америка, сколько Великобритания. А суна боху Британию, потому что Путин Ӏедале валеш хенахь, Путин Ӏедале валеш хенахь, дуьххьара Санкт-Петербурге Путин президент ваьллачул тӀаьхьа, 2000 год ду, и цӀенош лелгӀитан ду, вайна уже еш геноцид ду, оцу вай къам ду, сийна цӀарах дагадеш вай къам ду, Тони Блэр ван а веана, цхьана шайн концерте боьлхуш, да, са бист хуьлуш, короче. Президент валаза ву иза премьер-министр цу хенахь, я уже ваьлла ву хӀинца цунна биргал. Цхьа, ну, вала везаш ву-кх, пурам луш ду-кх цунна, короче, разрешение луш ю-кх цунна. ХӀоттеш ву-кх иза, дац. Шайн цара президент. И хӀума Англино пурам делха веана ву аьлла хета суна, дац, иштта и накъост. ТӀаккха хӀинца дуьхьал ваьлла. Дуьхьал ваьлла хӀинца, тӀаккха иштта дуьхьал ваьллага, я къурд алийта деза цуьнга, ну и наказать во за предательство. Предательство простить йиш яц. С другой стороны, ойла йича, Западана, Англина, Американа бен вац цигахь президент бен. Шайолу ФСБ очередехь лаьтташ ву кхузахь сдаваться деш. Но цхьаммо жоп дала деза дина йолу преступленеш, Американо ахча дайан, Англино ахча дайан, теракташ йина, нах байан. И ша дерш динарш военный бу. Или шу, Кадыровар муха бу хьалха кхуьйсуш? ГӀаскхаш ФСБ-но. Иштта хьалха кхуьйсуш шайн военный бу. Самый яккхий лахиш муьлуш бу хаьий шуна окху историяхь? Русский патриоташ бу. Царна уггар йоккха киднехк хилла. Цу Путине дуьхьий, Великий России дуьхьий бохуш, и къамелаш деш, оказывается, ваша, против Америки, против Запада бохуш, къамел деш. Оказывается, хӀорш за Америку, за Запад хилла всё это время. Самый яккхий лахеш русский патриот шу дац. Иштта цхьа интересный хӀумаш ду хӀорш, но вай оцунах кхета деза, мел ша долу хӀуманах разобраться далур дац. Кхуза кхетар вац, оха юкъахь долларг. Оха юкъахь дукха, ну, дукха ца хаьа суна, ша ега спецслужбаш ю-кх йоккхурш. ХӀора пачхьалкхе шен конституционный строй ларъеш, шайн государство ларъеш спецслужбаш ю, ткъа ша ега спецслужба ю. Кху юкъе левый, правый юкъаваьлларг кхара бепиган тӀехь дӀавууш ву-кх дац, шайна ма лиънехь. Иштта болх бу кху юкъе буьйцуш берг ду, и шайна луъучу агӀо дац. Шайн болх хьа а бой. Цундела, я думаю, что хӀара ша йолу ситуация вай, ну, максимально разобраться дӀахьовса деза, но вай я лардала деза. Цхьана юкъе ийзадайта ца деза. Вай тӀом бина, вай уже Ӏамийна, Ӏема хан ю вай. Цундела вай хӀинца слабо хила бохург дац ни в коем случае. Хаза нехан санна чӀогӀа хила дезаш ду вай. Тысячу раз вай хиллачул а чӀогӀа хила дезаш ду вай. Амма тӀом ца беш хила дезаш ду вай. ТӀом ца беш. Пока тӀом ца беш. ХӀинца аса иштта аьлча, суна хьалха вай мостагӀаша цара олу Кадыровна, хӀун яа динарг, мин яа динарг. ГӀо дохуш вуй, хӀун яа цхьа ФСБшникаш дуьйцу-кх суна, дуьйцу-кх хьалха Абдурахманов, Тузики, цхьацца разный Тузикаш ю-кх кхузахь юьле лелаш. Цара дуьйцу-кх, яздо-кх, даржадо-кх иштта хӀумаш дац, чу кхуьссу-кх нахана информация дац, коьрта чу хьайтина. Суна тхайн юьртара Успагаджиев дагавогӀу, Ислам Успагаджиев. Дала гӀазот къобалдойла церан массеран. Нохчашца тӀом ца бора цо. Нохчий чӀогӀа ларбора цо, дац. Веза а везаре, даже менчаш буй, гӀаскхашца болу менчаш. Царна даже дуьйцуш хезна суна, дац, къонах вуй, саг вуй, хӀун аьлла, тӀе герз ца туьйхарий, хӀара хиларий шен. Цунна доккха реза вац бара. Цо и герз ца тухуш. Окхара туху массара, окхо ца туху, короче. Иштта тренеш яра-кх церан, дац, царна юкъахь хила. Аса тӀехь хезна-кх суна, ца хаьа суна, мел бакъ ду дац, ца хаьа суна, дуьйцуш, олуш хазар бен, типа. ХӀунда вац цо иштта? Ша гӀаскхашна дуьхьал бийр бу, нохчашна дуьхьал ца лаьа шена олий. Ца до бара-кх цо иза. ТӀаккха, ну, дийцарехь, ду-кх вайн ша дерг хууш дерг дац. Закаев Ахьмади шича ву, Шелахь Ӏаш. ХӀинца шайн цӀе дагахь язъеш, вежарий, цӀе йицдо со, кличка ю-кх цуьнан, дац. ФСБшник ву иза. Ву боху-кх иза. Хуучу наха. Цо тешнабехк беш, бу взрывчатка йоьллина, лелгӀиттина боху уьш. Машен, грузовой машен тӀе яа хӀума охьабиссина, яа хӀума яхь охьабиссина уьш, охьабиссина. ЧӀогӀа кхуьйрара, тхан Котюртарий, вай районера, Яндик-Отарарий, Шалажийрий, бераш дара, Ачхой-Мартанерий, жамаӀат яра-кх вай районера, бераш дара-кх уьш, Дала гӀазот къобалдойла, дӀакхелхинчу, дийна бисинчарна Дала аьтту бойла, Дала дукха бакъ бойла. ТӀаккха дукха берш дӀакхелхара-кх уьш, дац. ТӀаккха оцу машен тӀехь берш-м ша верг дӀакхелхинчух тера ду. Хетарехь. Царна яа хӀума эца бохуш, чу взрывчатка а йиллина, лелгӀиттара уьш, байара уьш, дац. ТӀаккха ойла йо-кх, нохчи вуьйш вац, нохчи ФСБшнико, нохчашка мина йиллийтина, шайн нахе вийна эккхийтина. Да, и ца динехьара ма, и ша вуьйг хир вара цара, и ФСБшник. Но тахана вай бала ма баций тахана, вай къоман, къам, мохк лардан араваьлла, нохчашах ца леташ, гӀаскхашах леташ волу сага, нохчи ФСБшнико мина йиллийтина, бомба йиллийтина, хӀун йиллийтина, ца хаьа суна, эккхийтина уьш, байина уьш. ТӀаккха суна ФСБшник ву, кадыровец вуй, хӀун яхь динарг вуй, олий цхьа ФСБшникаш дуьйцу-кх. Цундела и цара дийцарх шуна ма мотталаш. Аса хӀара тӀом ма бе, иза йожий аьлча, Кадырован пайда хуьлу. Кадырован пайда ца хуьлу, Кадыровн пайда ца хуьлу. Вай нохчийн къоман хуьлу аса дуьйцучунах пайда. Потому что нохчичунна оьшуш яц хӀинца повторная катастрофа. Дац, катастрофа а йина, Турцина вай пристегнуть дайта. И уьш дац вайн. Я кхин цхьа вообще гӀурте дахийта, я полностью кхачдина дӀадаха вай дуй, хӀаллакдан. Ну, и дац шуна, цара суна ямартло йийр яц. Я хьажахь, делахь, Ӏадуьйтур вай. Потому что Кадыров ноль. Ноль ву. В прямом смысле слова ноль ву. Или что? Интеллектуально, умственно ноль ву иза. Кхо класс образования хилча ца ган. Цуьнан цхьа знание яц, нулевой бен. Морально, нравственно, этически, адамалц, нохчалц, къонахалц ноль ву. В полном смысле этого слова. Цхьацца долу хӀуманна тӀехь ноль ву, кхунна юкъахь один, два хуьлуш хуьлура, цхьа хӀума дац. Цо шен гӀазкхаша аьлларг дийр ду. Вай коьртах куьг хьоькхуш, коьртах ехха а хьоькхуш, ша и лело а, расчёска хьоькхуш, ша чӀогӀа леррина лело а дац, Ӏаьрбаца яа хӀума яа еш вай лела. ТӀаккха цу гӀазкхаша вай дай аьлла, вай шадерш дойур долуш ву иза. Поэтому и цхьа хӀума дац шуна. Цундела вай кхета деза, вайна оьшуш ду иза, вайн тӀом ца балийта. Вай хӀаллакдан гӀерташ бу уьш. Вай къахетар долуш цхьа да а вац вай хӀаллакдича кху дуьнен чохь. Потому что вай уже за рамки человечности арадаьхна дара. Вай хӀаллакдеш, вай до единого кхачадан гӀертачу хенахь гӀазкхий, цу хенахь ца хетта вайх цхьаннен къа. Я хӀинца а хетар дац. ХӀинца шу? Цундела цхьацца охьаховшийна вай тӀом бан боху беза, хӀун яа дан, гӀазкхаш царна юкъаметтиг а ю, обязательно турецкий спецслужбаш юкъаметтиг а хуьлуш ю цига. ТӀаккха ша вега герой ву, ша вега молодец ву, ша вега чӀогӀа топ кхуш ву. Катастрофера арадолуш дац къам. И хӀун ду теша? И хӀун ду теша иштта? Дера ду, гӀазкхашна лууш дерг, иностранный разведкашна лууш дерг, вай деш хьадогӀуш болуш, вай цхьа нах болу де. Даг тӀе буй бетташ. Со за Чечня, за чеченца ву бохуш. Иштта и ду вайгахь дерг. Оцунах вай кхета деза, нохчий. Вай кхета деза. Кхета а кхеташ дац. ТӀамца тахана вай тулур ду. Собар дела. Хьовса вай. Комментареш юьйш аш шу. Луш ду суна комментареш, ца язйина аш. Дудук, Дудук. Дудук вара иза, Закаев шича дуьйхьа. Ва алейкум салам, Шарани, марша вогӀийла. ТӀамца тахана вай тулур ду боху СЦ-но. Муха тулур ду вай? Украина ца толуш йолу СЦ. Муха тулур ду вай? Оццул миллиардаш делла, шайн цхьа государственный система а йолуш, арми а йолуш, ша дерг а йолуш, разведка а йолуш, оха дуьнено гӀо а деш Ӏаш болу, дуьнено гӀо деш Ӏаш болу, ца тулуш болу украинцаш. Вай муха тулур ду, даьржа а даьржина, народ заложниках долуш, герз доцуш, признание йоцуш, ахча а доцуш, миллион бен къам доцуш. Муха хир ду иза? Тулар дац. Вот, да. Со-м цецваьллера аьлла, цундела хоьттура ас хьоьга, аьлча дац. Хьо чӀогӀа взвешенный хӀума олуш волу дела. Да, тулур дац дера, Украина ца толуш йолу. ХӀара дин дуьне дуьхьал даьлла, оха чухоьхкуш, и, короче, и ша йолу, и оркаш йолуш. Дин дуьне дуьхьал даьлча, толам ца бахкуш болу. Муха толадан деза вай тахана? Тулит булеш бац, вайга гӀовт боху. Вай дуьхьал довла боху. Нохчийчохь волчуьнга хьовсийша, цхьа Кадыроварна, гӀазкхашна мел волчарна, массарна тӀера дӀалуш Ӏаш ву кхузахь шайн вайга со а тӀехь. ХӀуъа баха шайн дагара ма хаийталаш. Ала оьший сийлас баха, Ахмат сийлас баха, любой хӀума баха йиш ю шуна. Шун бехк тӀехь бац шун, шу заложниках ду шун. Шу тюрьмахь ду шун, шу дойар долуш ду шун. Шуьгара бахьана дохуш, шу гуча а дохуш, шуна мотт беттар болуш. Вайн массарна а хууш ду, ас ца дийцича хаьа иза. Ну, цхьа яхьъе волий, цхьа жима саг ву, дог детӀий, хӀара аьлча, важа аьлча цхьа хӀума олу, ма ала, шу бакъо яц, шу йиш яц, бакъо яц шу и баха. Потому что шу бакъо дийна дисар ю. И обязанность ю, декхар ду шу дийна дисар. Шаьш шайн зе ца хуьлуьйтуш. Оха дуьйцур ду шуна. Ала дезарг эр ду шуна, дан дезарг дийр ду шуна, Дала мукъалахь. ЦӀа берш Ӏад и пока. ХӀума дац, да, хӀума дац, хийцалур ду шуна. ХӀара иштта хьал Советский Союз йолуш, Сталин волу санна зама ю вайн тӀехӀоьттинарг Нохчийчохь. Русня массана. Цундела и вайн хаа деза. Хаа деза. Оцунах вай кхета а деза дац. Иштта и дуй. Ну, вай чӀагӀлур ду шуна. Кхузахь вай кхуьуш молодёжь ю. ХӀинца вай молодёжана хӀун дан гӀерташ бу шаберш а? Ша йолу молодёжь, во-первых, сага тешаш вац цхьанхьа, ши чуьра хьа ма догӀу, чуьраниг ца тешаш. Дас, нанас олу, цхьаннега ма дийцалахь, цхьана политика юкъе ма волахь, и ма делахь, Дала ларвойла, Ӏалашвойла, юххе ма гӀо бохуш. Это правильно, потому что хӀуъа дац, хӀуъа далахь а хӀинца кху юкъе вала а ваьлла хир картина гинчул тӀаьхьа а суна кхузахь и инзаре ирча сурт дуй. Мотт бетташ бу кхузахь шаберш а, ямарт бу ваша кхузахь. Ичкерийца буй, хӀун яхьа динарг буй, муджахидаш буй бохуш болу нах, короче, мотт бетташ. И ахча делча хӀуъа дийр а долуш нах бу вайна юкъахь. К сожалению, хилла-кх, к сожалению. Цундела цунах хаа деза вайна. Хаа деза вайна. Вай, ну, и дара аьлла, вай молодёжь йоцуш дац вай. Дог ца лаш, кӀентий, мехкарий боций, боцуш дац вай. ХӀунда аьлча нохчий ма буй уьш а, в любом случае, нохчичун дог ма дуй кийра. Ткъа вайна тӀехь йина йолу харцо инзаре чӀогӀа йоккха харцо ю вайна тӀехь йина. Цундела жим-жима вай президиум гондахь гулло нохчий. Хьагулло ша верг кегий нах. Майра верг а веза шуна, майра верг-м ша верг веза вайна. Но обязательно цхьа супер майра хила ца веза шуна, дац, сам Будённовск шех дан дезаш дац шуна вай, дац. В этом смысле вай болчу вай атта бу шуна, дац. Но вайн журналисташ беза, вайн юристаш беза, вайна дикторш беза, вайна роликаш хууш болу нах беза, программисташ беза. Ша верг везаш ву вайна. Видишь, кегийчу нахана, мехкаршна, кӀенташна дика хаьа иза. Это можно анонимно делать, къайлаха делать. ХӀинца тахана вай стримаш хуьлу къайаде царна. Вот и стримаш хийда я ша Ӏаяц дуьйцуш долу хьекъале хӀумаш дац, уьш выкладывать дан йиш яра шу. Цхьа шо совгӀан ю оха шуна стримаш йо. Цхьа шо-м хир ду точно. Ца воккху шу, цхьа жима саг вуй, йоӀ ерг, кӀант верг, асир ю, анонимно дан йиш йолуш хӀума ду шуна иза. Абсолютно анонимно дац. Ца до, цхьаммо дац. И ца се ала, цхьа нохчичу, цхьа КГБшник подключить вийр. ОгӀа йийр ю, хьан ма боху уьш, полезно хила дац. Иштта хӀума ду-кх вай. Ну, хӀукху хир дац вай Ӏийрах. Объединяться нужно. Но опять же, хӀинца суна сайн гуш йолу картинца, я, может быть, ошибаюсь, сразу дӀабоху шуьга. Но суна хьагарехьа, хӀинца цхьана шарана тӀом иштта лаьттар бу, дӀабоьдуш, соцуш, дӀатухуш, хьатухуш. Европейский эскар чу диганчул тӀаьхьа Украинехь выборш йина, митингаш йина, волненеш иза йина, система хийца езаш ю цигара. И хийца ца хуьйций, Украина кхин цкъа а пачхьалкх хилла дӀагӀур яц. Иза КГБшникаш бу. И цара и дӀа ца йогӀуьйтуш, Трампан кӀорда дан дина, цо лелош дерг и ду аьлла хета суна. ТӀаккха нагахь санна и Украина, ну, иштта дӀахеца йиш яц и Украина, потому что слишком много вложено, цу чохь шорта влияние йолуш, ницкъ болуш, вайца бу эр ду-кх вай, вай агӀо взглядаш йолуш нах бу цига, патриоташ а берш а, ну, гӀаьскхашца ойла йолуш а бу, да. Ой, гӀаьскхашца ойла еш, ерш а Ӏедалца бу, Ӏедалехь бу. Уьш а пока иштта чӀогӀа бац Ӏедалехь. Но Украина в любом случае маьрша ер ю. Ер ю аьлла хета суна. Мега дера, дера мега. Дера мега. ЧӀогӀа мега просто. Дика ду хьуна, нохчийн мотт хууш, Майк Йоккхас. Майк Йоккхас. Ма дика ду хьуна, и нохчийн мотт хууш. А хьеха ца хьеха яре, дац, виснийра хьуна со. 15 шо хьалха. Канал хьа а диллина Ӏаш верг дац. Цундела иштта хӀума ду. Так. ХӀун дуьйцуш дара вай, а? Чохь йолу. Аса и Закаев ненан агӀор ву шича. Суна за, хьуна ца, и хьенан агӀо. Шича ву олуш хеза суна. Ненан агӀола, ден агӀола ца, ненан, ден агӀола, Закаев хир вара иза. Иза Закаеве министр, ну, министр иностранных дел юй, цхьаъ ю-кх цу чохь, Канаде Ӏаш. Цуьнан ненош ву-кх иза. А цуьнан нана цхьа эшар лохуш, цхьа зуда яра-кх вай. Дудаевн гонда а массо а агӀо эшарш лоькхуш чӀогӀа патриоташ болуш дац. Цуьнан ненош ву-кх и Шалажийнаг. Шалажир ву и. Иштта шайн, ну, шайн родственникаш, ша берш а Закаевс балха дӀатесна цо иштта дац. Балхий, даржий дӀатесна, министрш бина дац, Ӏаш бохуш. Вуй боху ас. Ву аьлла хета суна, Джафар, суна ца хаьа, ву боху, вопросительный знак хӀунда хӀоттайо? Дудук ву и, Дудук ву-кх иза, Дудук. Язйира суна, цӀе язйира кхузахь. Дудук аьлла. Де дика хуьлда, Дала везийла, Рома, австрийский де. Ва Ӏалайкум салам, Барс, марша вогӀийла. Ша вега марша вогӀийла ас. Салам, цӀе ца яьккхинчуьнга ша вега марша вогӀийла. Ва, хьо дукха вагӀа, Джафар, суна ца хаьа, из какой страны ву. Фамили цхьаъ ца хилар, ненан агӀо хир ву-кх иза, кхин муха хир ву иза, шича ву. Дудук олу цунах, шайна хуучо цуьнан цӀе язъяйша, вежарий, йижарий, цуьнан полный цӀе. Так, давайте дальше. Мы не должны быть разменной монетой в руках Турции и других стран. Наша страна должна стоять на позиции своей конституции. Абсолютно точно. Вай къомо йина выбор ю иза. Вай къомо выбора вай тергал ца еш, хам ца беш йича бен юьсур йолуш яц. Вай цуьнан хам бой, хам хир бу. Вай конституци, вай пачхьалкхи, вай президиуми, вай бан безаш бу и хам, гайта дезаш ду иза. ТӀаккха хир ду, нис ду. Ларъян еза, конституци ларъян еза, цхьанний разменный монета хила ца деза. Шайн гӀуллакх ма хиллехь тӀебогӀур бу шуна. Шайн гӀуллакх ма хиллехь, цкъа сперва тергал вийр вац шуна вайх цхьа, мара дӀа а бахийтина лелар бу шуна. А юха хан тӀе ма кхаьчнехь, шайна эша ма эшнехь, дац, тӀаьхьа тӀе а баьккхина, давайте договариваться эр ду. Но для этого вай гӀарчӀ хила дезаш ду. Вайна юкъахь верг сразу ши сом делча дегӀа а ца эккхаш. Иштта хила дезаш ду вай. ДегӀа эккхаш верг ву, а тӀуьсти хӀума тоха езаш ву. По решению суда дуьйна. Закаева, наш бу хьан чу бойла, не считаем, боху дац. ТӀаккха ша вой аша считать? Алиш, мила ву шу Закаеве жоп луш верг? Хьан чу вулийша, вистхилийша, хьан дийцийша? Закаевна тӀаьхьа хӀоьттина, чекхваьлла, валла кийча ву шаьш бохуш верг. Хьан чу валийша? Чу а волий, хьан дийцийша, хӀун дина шуна? Со хьан чу волан Джафар Адольф, дац? Джафар Адольф эр ду шаьш а дела. Хьан чу волан да, Джафар, сица йо и тхуна призи, хьан чу волан хьо Закаева ву. Всё, приглашение, хьан дийца хӀинца. Чу вала хӀинца. Хьан дуьйцу вай шимма. Только хьо мила ву олуш дийца лаца, анонимный движениеш ца кегийчу вайшинниг. Хезаш ву я, Джафар? Алло. Хезий хьуна, Джафар? Зук куьйтийша со кхина. Алло. Хези, хези. Ассаламу алейкум. Ва алейкум салам. Аслан, делахь ду, ну я, Аш Гитлер эр ду ял, иза вайшин вевзаш ву, вовши дон ду, из Страсбург. Цайтани царис волуш, вовш кхетта уса дичка ю Гитлер дон. Тха деде ваша Гитлер армехь хилла ву. Тхо аз кху дуьхьал хӀетахь дуьйна тӀемаш бина ду дон. Цундела Гитлер айса поддержать ву дела, волас и Гитлер ву де дон. А, понятно. Хьуна со вевза, хьуна хьагича вевзар вара васла. Полный дискредитация Ичкерии юкъахь ешшег. Европе веана и Никка ина, за Ичкерию ву бохуш и дийцар. Ну, кхинаг дуьйцу вай шу. Полный дискредитация. Му бара, Аслан? Полная дискредитация Ичкерии, чеченского народа юкъахь ешшег. Джафар Адольф аьлла цӀе те. Хьан Гитлер хилла. Ну, хьо Ичкерин гӀо дохуш лелаш хир ма ву йо. Кхета, и Ичкери байракха, Ичкери хӀумаша поддерживать деш. И там Джафар Адольф. А, ар, короче. Ну, хӀинца со ваьлла, ичкериц ву аьлла, ичкериц ву, Закаевц ву аьлла, чу ваьлла вац со? Закаевц ала валча, ма вай са, ала ца вуьту со. Всё, олит кхойк, хьадийца. Со догӀна до, Закаевна тӀехь ватта иза цара. ДӀалелош болу никъ а догӀна, тахана со хьоьлла воккха ву догӀна, мелла догӀна. ДӀалелош болу никъ сайна хьагуш болу некъе хьаьжнай бе. Тахана догӀна дуй, Ахьмад хьалха ваьккхина, цхьа хьалха ваьккхина дац, тахана вай цхьа хьалха а ваьккхина, оха дуьненна, оцу гӀазкхаша вай тӀехь лелийна йолу харцо дӀагайтар вай массеран декхар ду аьлла хета суна догӀна. Со цхьа а Закаев, со лича Жовхар охранехь хилла со баха дийча. Со цхьанна тӀехь хӀоьттина догӀна, и деш хӀума лелош вац баха дийча, я лелор долуш вац, сайн нийса хеташург ас поддержать вина, со тахана ЗакаевгӀарца а вац, айса даьккхинарг бе, оха Европехь цхьа а хӀума долуш вац, я цхьанна а социал тӀехь вац. Со хӀун деш ву, примерно, тахана цара Америке бохуьйтий, кхечанхьа бохуьйтий, вай нах вайн тӀехь йина геноцид догӀна, дуьненна иштта дӀакхайкхош, цара дуьйцуш долу ду суна, главный дерг церан дагахь хӀун ду ца хаьа суна баха дийча. Цунна догӀна ду поддержка, тахана ас хӀун боху хьуна аьлча, сан цу и харц дерг бу цо тахана арабаьхнарг аьлла ца хета, ненан агӀо волу стаг а вай, чӀиран вайна вогӀуш воцу дела, тахана ненан агӀо стаг а, цуьнан шен вежарий бу цунна, ма дуьхьал белла, хьуна хьайна а хаьа и догӀна дуй. ТӀаккха тахана ненан агӀо волу стаг вайна чӀиран. Хьан суна ца хаьа, собар дила, Адор, суна тӀе ссылаться ца деш, дийцийта вай шиниг мегар дуй. Суна ца хаьа хьуна, цунна дуьхьал бойла буй, суна ца хаьа хьуна, ахьа хӀун дуьйцу ца хаьа. Суна гӀазкхашца вуй хаьа Закаев. Хьо Закаев поддерживать веш вала, хьо а гӀазкхашца хеташ ву со. ХӀинца хьан дош долу къамелца дуй? Цундела. Белхо ду иштта ала хьайна къа дуй дон со хьуна доказать дан я иштта. Муха? Вай ши цхьа къамел дан ара вахиъна вац вай ши цхьа хьуна къастадан, нахана хазича. Аллах Дала бекхам беш наказать войла, и дог ойла цхьана минотехь. И дагадеана, и гӀазкхаш ваха тахана аьлча бен суна хеза, я со ладуьйгӀуш, со хӀуманаш хууш вац ас. Цундела ненан агӀо волу стаг ахь иштта цунна аьлла дели, Элла асла, вайн ненан агӀо болу нах считать беш ма бац аьлла хьоьга, иштта али аса аьлла, цунна аьлла, ваьлла а вара со дон, нийсо бакъо Далла дика хуур ю, ахь соьга хьо гӀазкхаш ву бах, тӀаккха суна а хеза хьо гӀазкхи белха ваьлла хьоьга предъява ма ца йира асла дон, дуй. Не, не, ас суна ма ца хаьа хьо мила ву, суна хьан юьхь ца го, суна хьо мила ву ца хаьа. Вайша вац вайши, вайши гина хир ву. Вайша вац, вайша валаре, суна хьо вайзар вара, хьан аз дойзар дара, ахьа цӀе а йоккхур яра, вай вовшан дойзар дара. Суна вайша вац, хьо гинам суна дуккха а нах гина, бакъдерг дийцича. Суна ца хаьа. Вай цхьа къаста хьалаваьлла вац со. Вай цхьа дийца, цхьа обсудить дан, цхьа нахана, цхьа хӀума дакка объяснить дан. Да хӀунда ваьлла хаьа хьуна со цу юххера? Ца хаьа, Аслан, хьайна гӀуллакх ду со. ХӀа, муха гӀуллакх дер дац? Хьан цӀе хӀун ю? Адольф олу хьо я кхин цӀе ю хьан? Сан цӀе ду хьуна дуй, сан цӀе ас хӀинца, сайн WhatsApp дӀаэр ду вайша, дӀасаьрта вайша, паргӀат ю хьайн лаъ дӀа а язйир ю вайша, вистхир вайша, Аслан, цхьа а ца Не, ну, хьан голос хиъчарна хьан цӀе ас гӀаьскхашна хаьа хьуна. Просто ас сайн удобно для вас Адольф эр ду кхо, суна-м разница яц. Адольф алар сан, хӀинца ваха дӀадала дац, цо гӀаьскхи 40 миллион хӀаллаквина дела, суна Наполеон, Адольф, уьш ас уважать беш нах бу дон ду иштта, гӀаьскхаш дуьхьал любой ас поддержать ву ас ду. Понятно. Мила вара, Закаев шича вуьйцура кхой. ЧӀиран ма ца бахара ас, просто Закаев шича ву бахара ас. ТӀаккха Закаев гергара нах хилча, шича а хилча, ша берш а Закаев ша а хилча, тӀаккха дукха ца хуьлу теша аьлла, цундела иштта как пример дополнительно бахара. Ду дера, ду дера, хууш дацара со публично охьахиъна, Адольф, Ӏийр вара со дуьйцуш, Делан Дуьхьа аьлла. Нохчи вац со, смертный ву со, смертный ву со. дуьйцуш хилча дон, Делан нахост дон, хьан вала дон, ду ял. Вот. Къуръан тӀехь. Къуръан ца оьшу, Къуръан ца оьшу, Къуръан. Аса Къуръан тӀехь йийр ю, аса ма чӀагӀ. Къуръан ца, детектор жийта эр яр вайн. Детектор. А, вох, хьажал гой он, Адольф. А чу веана, а боху, а хьо хьай цхьа позиция отстаивать яхьечу, а Закаев ца вогӀу ни разу. И хӀун ду теша? Может, вешан хир вац иза, просто иза министр ма ву иза, наверное, поэтому вешан хир вац иза. Вешан что, чу яздина, дӀакхийса хӀумаш да, ас просто ненахой вер, лоруш бац ала, ненахой хӀокху стаг ала, со цундур чу ваьлла, ас ненахой вийна волу стаг суна чӀиран вохуш ма вац ас. Да, вац дера, вац. И вай, и чӀир юьйцуш дац вай. Вай чӀир. Вай ду, ненахула са догӀу, милла хилчи бац. Са цуьнца ас гергарло ца лелайча чхьанний, даже дехула болуш ма бу вай дуккха асла, хӀокху агӀор, хӀокху агӀор нах догӀу, вай дехула болуш ма бу вай догӀу. Бу дера, дера бу, дера бу. Са ша волу гергал саг, со дӀакъаьстана ву. Са ша волу гергал, со дӀакъаьстана ву. Дера цхьа, всё бывает. Просто са гергал наха, нахана кӀел мийнаш вехаш, нах лелгӀитан бац, Дала, Дела къинхетамца. И цхьа момент ю, короче, цара, да, суна хаьа, суна хаьа, суна хаьа ма хаьа. Соьга ас шан, соьга ас ала меги, Адольф. Ас ала меги цхьа жимица. Хьажа, со дӀаваьлла боху, со юххе хилий хаьа хьуна. ДӀа хӀунда ваьлла теша? Хьажа, делла, публичный саг ву иза, юрист ву иза. ДӀа хӀунда ваьлла теша? ХӀун бахьана ду теша, короче, аьлла, хьайна ойла ца кхоллалара хьан, оццул вай ши хи. СайтӀами вон, из Закаев вег вон СайтӀами. Из асла, из хьажа, из цаьргара асла, ас хьоьга дӀабаха юха. Со хилла хаьттира баха, цундела со бакъдерг дина хьоьца дог вайла, оциг вист хулс, ну, нормально, я считаю. Вайга вайша мета, телефон яра вайша, телефон дӀайелира хьайн WhatsApp. Вайша виста хилира та WhatsApp сасла. Ясно. Юха, хӀун ду те аьлла, хьо иштта юха хилла лууш, аьлла, хӀун ду те хилла, цхьа разбор ша хилира ша, СайтӀами стига, иштта цхьа гӀурт, цхьа гӀо, дар цхьа хӀума долуш, цигахь хилира, аьлла, уьш цхьа оьгӀаз вахана, асла, иштта дӀаваьлла, аьлла, дала, ду, хӀорана ши хьекъал ма дай, ас кхета валла, хьайча лёгкха образование, со а вац, но цундела иштта хала ма хийтира, сан бахьана дийцина, со досконально тӀаьхьакхиа ца хийтира аса. Ас дӀадийций хьуна? Интересно. Ца уьш. Неча хьо тӀаьхьакхиъна хьуна, хьуна интересно дац. ГӀаскхашна тӀе болх бе элира соьга, СайтӀами волчу дӀа а гулвина цара со. Уьш ша цхьаъш бу ша берш, со дӀа мел кхайкхадаг, собар де, Адольф, Адольф, соьга алита. Оказывается, ты всё знаешь. Оказывается, ты всё знаешь, Адольф. Аслан, контрразведка 300 лет болх бина ас. ТӀаккха хьайна ца хаьа хӀунда боху тӀаккха? Хьо дӀа хӀунда ваьлла ца хаьа? Ма дийца ваьшшана, со ваьшшана дуьйцур долуш вац. Закаевца болу нах буй цаьрца царна ваьшшаре со хӀума дуьйцур долуш вац. Со шуьца публично нахана хеш бен хӀума дуьйцу под запись. Со шух тешаш вац цхьаннеха. А бех ма била, хьо суна вайш вац, Адольф. Со хьуна хӀума ала гӀерташ вац. ИгӀин нах бу цунна юххе, хаьа суна. Со а вара ИгӀа вен лелаш дац. А суна, понятно, понятно. ТӀаккха хьажа, Закаев са, суна гӀаскхашна тӀе болх бе аьлла, СайтӀами аса аьлла, Закаев олий, цхьа цӀе йоккху ас, СайтӀами Ибрагимов, и цигахь мел верг хилларг, цигахь почти мел верг, цхьа шиъ йиста воккху ас, потому что со царна подозрениеш яц. Кхин дӀа верг, со цига дӀа мел кхайкхина, тхо цига дӀа мел кхайкхинарг вуй. И ша верг а цхьа йоккха шайн спецопераци яра аьлла хета суна. Я в это уже, я в это верю. Мел бакъ ду дац ас. Ну, са хӀума, ладно, со-м простой рядовой саг вара Москвара, хьа а веана, аш кхуза дац. ТӀаккха всю жизнь вай пачхьалкх куьйгалла лаьттина волу, Дудаевн юххе хилла волу Аяд Идигов, цуьнан юххехь болу накъостий, цаьрга массаьрга куьйгаш тӀе а деш, Закаевс куьйгаш тӀе а деш, мы часть России бохуш. Цу Аяца яздина дуккха кехаташ ду вайгахь. Ас публиковать деш ду, что мы часть России бохуш. ТӀаккха, Адольф, хьо Россияна хила реза ву-кх хьо, часть России хила реза ву-кх хьо, Закаевн хьо тӀаьхьахӀоьттина волу? Хьо реза ву баха ахь цуьнга, хьо реза вуй ца баха, хьо реза ву баха ахь. Не, не, хоттуш ву-кх со, тӀаккха хьо реза хуьлуш ву-кх хьо тӀаккха цо бохучун. Если он подписывает, что мы часть России, ша россиянин ву боху цо, со ву-м ца боху цо, ша ву боху цо. ТӀаккха цуьнца верг ша верг а хуьлуш ву-кх иштта. Асла, ладогӀа тахана догӀу дуй, ахь баха хьо реза ву, ца волуш хьо реза вуй ала хаттий шу, Алла Дело. Реза вуй хоттуш ву со, Адольф, вац, ас суна хьо мила ву ца хаьа, цундела я пока не могу тебя ни в чём обвинять. Цхьа ма оьшуш дац, запись чу кхосса ца ба, вайши вашин WhatsApp сахьа болх беш яцара со, вист тета хьо дӀаваьлла аьлча, асла, хӀун ду те хилларг? Аьлла, со хьоьга вистхила гӀерташ вара, ас масийтта дозу хьоьга чу язйира цӀа догӀу, цхьа бутт хьалха, ас хьан номер ло аьлла, ну, я ял йиш яра хьайн. Иза вайша гӀуллакх ца хилира догӀу, со хьоьга хьайга вистхила валлаш вара ас. Со хьоьга вистхила валлаш вара, цигахь и хилла долу хӀума, хьо харцо йолуш хӀума хилла, хьо Аллах луш ву со догӀу, цхьа а хьоьга хазахетийта хӀума бохуш вац, хьо тӀе ца воьттуш, тӀаккха суна сайн мах хетар бацара, тахана хьо бакъ харц верг хьажахьа, сайн бакъ волчу стагана со тӀе ца воьттуш. Оцу дийнахь суна тӀаккха сайн мах хетар бацара аса. Ну, сан номер массанхьа ю сан, TikTok чохь ю сан, YouTube чохь ю сан, массанхьа опубликовать дина ю сан номер. Просто Аслан Арцуев аьлла, интернет чохь язйича а даже хьагучу йолу сан WhatsApp номер, сан рабочий номер ю иза. Постоянно летта ю, уже память хьала а юьзна дац, дукха просто юкъа. Да, ну, просто цхьа хӀуманах жоп ло суна, со кхета а бохучунах шаьрий кхета, просто суна вербовке хьажарий, гӀаьскхашна и ша вегга а болх беш хиларий, иза Ӏадуьту вай. Сомнение ю иза суна сайн кхоллел. Вай председатель парламента лаьттан волуш, первый тӀом толам баккхалц, парламент председатель волуш. Короче, цкъа шена цхьана хӀуманна тӀехь, шен къоманий, шен арабаьккхина бу Ичкерин некъан тӀехь, цунна ямарт хилий, задний тоьхний, раз ваьллий, шен конституци тӀе, шен пачхьалкх тӀе, цхьа хӀума доцуш волу сагана, цо яздеш кеча ду, доверие заслуживает человек. И цунна дуьйцуш ду ас и ша дерг а. Просто, что человек — это легенда, который заслуживает, и вот он говорит. И цхьа хӀума иштта йоккхануц ца до шу даг чохь, Делан де, хьажа, хӀара мила ву, хӀара мила хилла ву, Закаев, хӀун должахь хилла, хӀун даржехь хилла ву, я цо йина хӀун заслугаш ю вай государствона, вай Ичкерина. Цхьа а заслуга яц Закаевн. Цхьа а хьаькам хилла вац иза, министр культуры просто кхин хӀотто саг ца хилла, дӀахӀоттийна ву иза, дац, шен образование йолу дела. Но вот просто объяснить де соьга, хьо, цхьа хӀума иштта даг чохь иштта йоккхануц ца дура, делахь, ша цкъа а яьдина, цкъа а гӀаьскхаш ву ца аьлла, Закаевн санна цхьаммо. Цо оккхал документаш деша ца кхеташ верг а цхьацца верг хуьлу. Но цо яздеш ду, что мы часть России, боху Закаево. Мы часть России, боху. Закаев хӀинца ахь вийцина волу, бех ма билла, Адольф, со валийталахь. ХӀинца ацуьнан, хӀинца иза ваьккхина волу и мила вари, Дудук вари, мила вари, аца Дудуки йиши йоӀ. Хеза вац, Аслан, со юха ца йикх ца вогӀу. Тахана бен суна хеза, и ву аьлла, хӀинца бен, да. Ну, да, ну, факт, ну, хьо разведкехь хилла хилча, хьуна муха ца хаьа иза? 300 лет, ну, хаьа суна, а забар йо ям, но всё равно 300 лет боху, забар йо, кхета ма кхетий со. Хьо сол воккха вала, са 300 ма дай, а веш. Да, забар йо сан, со ца кхеташ, тӀаьхьа кхуьуш ца хилча, со хӀуманна, ас хьоьга догӀу ду, дацара, хьо юкъара дӀаваьлча, халахетара. ХӀунда аьлла, ас хаьттича дӀакхуьйху, ас иштта объясни дара, хӀун дара техьа хилларг, Аслан, цхьа бастар. Йо, чохь дӀавоьдуш, оцу накъост догӀу ду, я иштта хьуна. Ну, это понятно. Забар йина. Это понятно. Иштта забар еш ца ву, сайтаме догӀу ду, иштта забар йина, тӀаккха кхето ма вези догӀу. Кхетайна, и вайн юкъе накъост, иштта кхетам болуш, ма нах дӀабаха. Юкъе дӀатетталуш, ма дац, наоборот, вайн юкъаметтиг. Иштта вистхилира со догӀу. ДӀатеттина вац цара-м, уьш тӀаьхьа и дара суна-м. Закаевс интервью лур ю хьуна. Ва, юха вола, ва, ма дала нахала, сан да волчу, сан нана йолчу хьаэха гӀерташ. Чу ца буьтуш, тхан дас, цхьа да шен тӀе ма вола аьлла, иштта дӀатӀийна бу. Да, да. Просто цхьа хӀуманах суна жоп ло, Адольф. Бех ма билла, юкъа вахкан, просто ас дуьйцуш йолу мысль. Хьажа, хӀинца ац аятца вай документаш тӀехь Закаев ша россиянин ву боху. Хьо россиянин хила реза вуй? Реза вуй хьо россиянин хила? Мичахь боху цо, Аслан? Массанхьа боху, кечаш тӀехь ду, яздина ду, мы часть России боху цо, мы массанхьа Чеченская Республика яздо цо, мы не хотим независимости, мы хотим быть с руснёй боху цо. Ой, не прямо иштта, ну, подписывать деш долу, мел долу документа, видео ю дӀа а хӀоьттина цо къамел деш хенахь, мы не хотим, мы не требуем полной независимости, Дудаев вийначул тӀаьхьа ду иза. И ша йолу российский агентура хьан гучуяьллачу хенахь, Дудаев вийначул тӀаьхьа. Мы не требуем полностью независимости, будем разговаривать, будем договариваться, бохуш ву. Иза массо а агӀо, короче, иштта и ду цуьнан шадерг а. Цунна тӀом бина ву, хьан гергална тӀом бина ву, ну, хьан багӀара. ТӀаккха в итоге ничего у тебя не ёкает, делахь шек ца волу, делахь Асланца цхьаъ дуьйцу, окхо цхьаъ дуьйцу. Иштта даг ца догӀу. ТӀом бина, я ца элира, тӀемаш бина ву ца элира, хьайгара тӀе а детта, может, со цхьа а тӀом бина вац, и ма дийца хьайгара. Ну, а тхан нах бу тӀом бина элира, тхан нах бу тӀом бина. Элла, хац суна. Хац, муха аьлла. ТӀом бинарш а, хӀоранна а чуьра тӀом бинарш а бу. Тахана оцу агӀор юкъа бахана дохьуна, кхетам болуш, боцуш цу агӀор хир бу. Вай бегга нохчий дохьуна, цхьа барт биччахь, цхьа нохчий бу аьлла беса, цкъа а ойла хилла яц. Да, да. Ну, это понятно, ещё понятно всё. Просто я не могу понять, почему у тебя не ёкает. Даг чохь цхьа жимма дагдаца ди, хьо бокъала вайца вала. Оха некъа вала. Хьо дагдади, со, например, ведарх царна юххера. Цара соьга гӀазкхашна тӀе болх бе ма аьллехь. Не потому, что цара суна должность ца елла, я ахча ца делла, я машен ца, и машен, ахча шайга ло бахарх цара соьга. Ша дерг хьуна хуьлу. Ша дерг хьуна хуьлу, но и же аьшпаш бу, конечно, обычно цара развод ю иза. Хьо муьлхачу некъа тӀехь ву? Ну, муьлхачу некъа тӀехь ву? Ца, сан, хьо муьлхачу некъа тӀехь, сайга хаьттина дара. Со маршо некъа тӀехь ву-кх, сайн къомаца ву-кх со. Сайн нохчийн къомаца ву-кх со, гӀазкхашна дуьхьал ву-кх со. Вай дайан болу гӀазкхий буй? И къам дӀа а баьлла нохчий, къам оцу гӀазкхаш юкъара, гӀазкхий хьакхарчий вай Нохчийчуьра ара а яьккхина, вай пачхьалкх кхайкхавеллина, вай дохьуна дуй, и Дудаев Жовхар арабаьккхина некъа тӀехь иштта и план йолуш ма вуй? Дала мукъалахь, и сатесна ма ву со. Ну, тӀаккха хьан некъа тӀехь ву-кх? ТӀаккха хьо, значит, Идиговец ву-кх хьо, тӀаккха Закаевец вац со. Деллера ваӀда весна, Делан Къуръанора, оцу некъа тӀехь воцуш верг. Сан да валахь, со цунна тӀехь веттина ма вац со. Делахь оцу некъа тӀехь вац суна, ахь вуьйцуш, вайшимма вуьйцуш верг вуй Закаев, и вац суна. Вайшинна некъа тӀехь вац суна, вайшимма вуьйцуш волу некъа. Хьо оцу некъа тӀехь валахь, 180% хьо оцу некъа тӀехь ву, масала, нохчийн халкъ суна дохьуна, цкъа а гӀазкхий юкъахь диссайа, вайн тӀехь ах миллион адам, 300 тысяч олу нах, ах миллион адам де а дейтина, до того вайн тӀехь инзаре таӀзарш а дайтина, тахана гӀазкхаш вай состав России ю бохуш верг, со бахьана со Нохчийчу ца вахчахь ваьлла ву, кхин со даккхаллаш даалур дац, и сан мостагӀа ву-кх, сан да валахь дохьуна. Делахь, ахьа вуьйцуш волу, вайшимма вуьйцуш волу Закаев, делахь, и бохуш ву хьуна. Закаев гӀазкхаш ду. Ну, цхьа момент ю кхузахь кхин а, тоже, Адоль. Хьа, цхьа момент ю. Кху юкъехь цхьа нах бу, которые Турцица бу уьш. Турцица бу уьш, но гӀазкхашна дуьхьал бу уьш, гӀазкхий царна ца беза. И посредством Закаева шайн дагахь, посредством Закаева и система хӀинца хийца а хийцина, шайн Ӏедал чу а, шайн вай махка дӀа а дахана, мохк мукъа а боккхуш, адам хьалагӀатта деш Нохчийчохь. Иштта цхьа планаш хеза-кх вайна цара юьйцуш йолу цаьрца разный. Ну, Западу, Турцину гӀо а деш, там, кхин, там, герз а, может, Азербайджан придёт, может, Турция придёт. Иштта шайн гӀо а деш, иштта цхьа движение яккхеш, и нах го тхуна. Оцу нахе ала лаьара суна, просто чтобы было понятно. Шаьш боккъала шайн нохчийн къомаца хилчу хенахь, оцу вай президиуман тӀе хӀунда ца товш шу? Почему полностью шаьш скомпрометировать вина, цхьа а да тӀехь а ца хӀуттуш волу Закаев хӀунда веза шуна? Лело как марионетка веза шуна иза. Но если шуна марионетка санна лело веза аьлла шайн дагахь шу далахь, тоже плохие новости, да, цига дӀакхаьччул тӀаьхьа или хуьлуьйтур дац шуна. Иштта тешнабехкаший, подрывший, взрывший, убийстваший еш. Хьалха первый тӀом дӀа ма баьллинехь хилла долу сурт а хӀоттийна. Вай шадерш дойур ду, шу дойур ду, хьалха дойуш дуй. Вообще боху, в целом я обращаюсь, Турцица берш. Хьо маца Турцица, сан ваша? Турцино, ну, 1800, последний Кавказский тӀом болуш, Турцино сан халкъ хӀаллакдайтина, дон, 100 тысяч тӀе кхаччалц кхана ду, гӀо ду, ламо ду бохуш, 3 миллион тӀера. И имамчунна боху, ФСБшна, вай цара хӀаллакдина ду сан къам, дон. Турцица цкъа а безам бан а хилла, и царах тешша а вац со, дон, никогда в жизни. Сайн тӀаьхьа гӀахь хӀуманаш ерша, дешар, кхетам. Школа, 10 класс яьккхина, нормально, дон, тӀаккха советский арми яьккхина, с Камчатки, дон. Церан армехь хилла со, дон, тӀаккха. Иштта кхетам старшина волуш ца веана со, дон. ДӀавахана кхо бутт бале старшина хӀоттийна со, дон. ТӀаккха, скажем, белам бела сан, дуьнен тӀехь бу, кхетам бела, кхетам бела, тахана хьоьца, дон, дуккха дийца сан. Вайша васар бахар бах, дийца хьоьца къовсал со, высшее образование хьан сан яцахь, кхетам цо. Нохчийчохь мел йолу гӀазкхий хьакхин маттахь язйина, нохчийн маттахь мел язйина, вайн совет Ӏедал йолуш, дерг библиотекаш еш яра ас баха дийца. Ткъа мелла кхетам, кхета ас баха, высшее образование яха, иштта хьекъал ца яха. Ясно. Ой, высшее образование. Цхьацца вега 10 университет яьккхина, дебил хуьлу, цхьацца вега цхьа университет ца яьккхича, хьекъал долуш хуьлу. Начитанный, хьекъал долуш хуьлу, разные бакъдерг. Цундела ас яьккхинарг со а вац хьуна бакъдерг дезахь хӀинца. И дац вай дуьйцуш дерг. Вай со, не, со хӀун аьлла гӀерти, просто хӀинца за всё это время со цара соьга гӀазкхашна тӀе болх бе аьлла, Закаевара, ну, масса шо даьлла, кхо шо, диъ шо, кхо шо-м точно даьлла, диъ шо даьлла, да. Маздари, тӀом болабалли, как раз шайн тӀом болалуш со Украине чукхосса визар царна, дац, чтобы украинцаш сох дуккха а сан друзьяш бара, тӀаккха цу тӀехула со задействовать вара шайн, полезный вара царна. А иштта плюс, хӀара айса дуьйцург дийца ца дийцийта дац, чтобы хӀара шаьрга гучудаккха волалур ма вара со. Потому что я-то не посвящён, цундела белхо везаш вара со. Меня нужно было завербовать или завербовать во аьлла къамел дина, а потом уже, да, хьо ма ву гӀазкхашна тӀе болх беш бохуш къамел дан. ТӀаккха оцунах кхета со хӀинца, например, шай цхьа болх беш буьйш. Просто со цхьана хӀуманах ца кхета, оццул кхаа-деа шарахь, с 22-го года уже, с 21-го года дира-кх цара суна и попытка йира-кх цара суна. Ас уьш муьлш бу дӀабуьйцуш бу уьш. Кхайкха а деш, ма-дарра подробно, цӀераш йохуш, цхьаммо ца йохуш йолу цӀераш йохуш, ма-дарра охьадуьйцуш бу уьш. Хьо ваьлла соьца связи, цхьа новкъа а деана, хьо чу а ваьлла цхьаъ боху. Уьш хӀунда ца бовлу шаьш? Уьш хӀунда ца бовлу? Суна цхьа а халахета дуьйцург аса, юкъе ваьлла аса. Юкъа а ца ваьлла аса, просто цхьана хӀуманна юкъа ваьлла вара со, цхьа яздина, иза чу кхийса, иза ца лаьа ду кхечара яйина. Кхийса. Ну, гӀо ма даьккхара, Адольф. ГӀо ма даьккхара. Чу а ваьлла, бо, ненагӀой вуй, чӀиран волуш ву. Какой ненагӀой, какой дехой, короче. Ас вуьйцург, просто Закаев тахана в этом формате вуьйцуш ма вац. Ас вуьйцург байъан дуккха нах бу цигахь. Цу Дудук вуй, цигахь ялх-ворхӀ саг вийна цигахь. Ялх-ворхӀ саг ву эккхина. ТӀаккха и цхьа Дудуки йиши, цуьнан йиши йоӀ а, цу Дудуки йиши йоӀ а, Закаеви министр иностранных дел аьлла цӀе а тиллина, кадыровский байракх хьала а тоьхна Ӏаш ю иза. Иза новкъа ца хета хьуна, ца хетий? Иза ца го хьуна. ХӀинца аьлча, соьга алайтан аса. ХӀинца аьлча бен, шичи, цара Канада йолу, эца, эшар локхуш йолчун йоӀ ю кхидӀа. Цуьнан йиш ю кхин. Со Дудук, Дудук. Цхьа кӀира хьалха цо шен ненаца къамел деш бен, цуьнан йоӀ юьйцур хьайна суна догӀу, бакъдерг. ХӀинца хьо гуш ма дай, хӀинца 100% къонах йоӀ ду хьалха хьайна. Харцдерг дуьйцур дац, со цхьа ма политический важа вопрос решать деш вац тахана. И цуьнан йоӀ юьйцур хьайна, и Дудук бохуш волу, и накъост, цуьнан ненахула гергара вуьйцур хьайна, хӀума догӀу, цхьа ала ца яьлча, хаа ма ца хаьа, и догӀу, дуй, тӀаккха тахана, ХӀинца со тахана дуьйна дӀа оцу гӀуллакхана чӀогӀа догӀу дуй сайга. Со цхьанна юкъахь вац аслан, со цхьанна социал тӀехь вац, со айса болх беш. ХӀокху 15 шарахь, цхьанна я квартира елла, я цхьаммо социал делла, кехаташ ду суна делла европейский. Со догӀу ду, со сайн сом даккха гӀерташ, иштта болх беш, ас волавелла стаг ву со догӀу ду, тӀаккха оцу митинг кхелциг воьду со догӀу, сайн ахча бахь, ван вуьту, хьан вогӀу со аслан. А со цхьанна догӀу социал тӀехь ца хилча, квартирех дала деза аслан, я хӀума кхечаьрца иштта хӀума дан ма дезий со догӀу. Со цига тӀаьхьа а ваьлла, лела йиш яц тахана догӀу. Со мацалла вала вокзалехь вуьссур ву догӀу. Цундела догӀу, ас боху, хӀун ду оцу юкъахь, со 91-й годехь дуьйна дӀа хилла дела. И ша берг догӀу, муьлхха хьан болх беш хилла а сайна хуу дела. Цара мел ахча хьаэцнера а догӀу, Ичкери дӀайоккхург догӀу, делла догӀу, 6 миллион а догӀу. Кхидерг догӀу, дуй, Эмират Кавказ еш берш, кхидерг иштта цхьацца хӀуманна тӀаьхьа а кхуьнаш дан. И хьан делла? ХӀу 6 миллион, хьан делла 6 миллион? Ичкери дӀайоккху. Короче, иштта цхьацца хӀуманаш хуу. Валлахь, ца хаьа, суна, валлахьи, ца хаьа, хьан ала? Доллар бара сан, доллар. 6 миллион долларов хьан делла? Оцу чохь запись ма хезира хьуна догӀу. 6 миллион, и ма чӀогӀа йора дӀалуш Ичкери ю иза. Луьйчу ву со аслан, дӀаелла яц, переименовать еш, Эмират Кавказа юрг, ну, дина, Дохкин делла. ДӀабаьккхина. А? Дохкин делла. Примерно. Ца дуьйцуш ду-кх дохкин делла, ду-кх. Не, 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 нийса ца боху, нийса ца боху. Ца делла деш, 500 миллионов ду иза, хьо дукха, 500 миллионов долларов. ХӀинца кхин цхьа ма алий аса. Оха Европехь ву цхьа накъост ду, управлениехь ду, шестой отдел управление, Нальчикехь болх бина вуй ду. Оха вайша ваьшшиъ дӀадахьаллачу вайша кхоъ вай юкъа а ваьлла, къамел дан йиш йолуш ву. И ду, Докка Умаров ша Къуръан тӀехь дуй ма бу шаьш Гихта кота цхьа дом чохь ву шуна аьлла, Рушайлов шаьш дахка а даьхкина, Нальчике дӀа а вигина, стоматологический отделение, стоматология, цу чохь ду, вахьа а вина, лечение йитина ду, юха дӀа ма вигина, цхьа шаьш мо ша цу юкъахь ву. Ас цуьнан номер ло ас кӀентан. Да, не, мент болх бина волу, у меня доверия к нему нету. Ну, со цхьа хӀума аьлла соьга, цхьа хӀума аьлла, собаре бех ма била, адо. Вот ца ду, ас ца лаьа суна, и ма дийца суна, ма дийца и хӀума. Ладно, ладно. ХӀу, вай гайта иту йиллан дуьйцу тера ду цуьнга. А бакъдерг дуьйций хуур дуй вай шинан цо? Бакъдерг дийций. Хьалаьца ву иза, бер ду иза, я говр ю иза, я саг ма адам ма ду. Вот. Дела, гӀаьскхашна тӀе а хӀоьттина, гӀаьскхи милици балха а вахана, гӀаьскхи тӀе а хӀоьттина, нохчий бойуш лелла волу саго нохчий къоман геноцид деш хенахь. Собаре, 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 Адоль. И бохуш волу сага тешам бац аьлла гӀерта со. Оцу сага цуьнан мнение, конечно, он скажет. Но то, что кто-то помогал, я это допускаю. Ну, цхьа хӀума аьлла соьга, 500 миллионов дара иза. Закаевс аьлла дара иза. 500 миллионов дара иза. 500 миллионов долларов хьаэцна, Доккса, короче, Ичкери Имаратах хийца а хийцина, хӀинца ша Сири дӀавуьйцуш ву бохура иза. Доккс, Закаевс бохура иза. ТӀаккха Закаев, Док гӀазотехь дӀакхелха, 500 миллионов цунна цигахь оьшур ду аьлла ца хета суна, а Закаев шен Лондонехь, шен бизнес, шен дӀа а лелаш, хьа а лелаш, шен нормально Ӏаш ву. Муха хета хьуна и ситуация? Но вай президентан, со бех ма билла, Адольф, вай президентан тӀом беш, пускай, да, цхьа шен трюкаш хир ю, может, цуьнан мент кхийрина хир ву, может, турецкий спецслужбаш гӀо деш хилла хир ду, может, кхин хилла хир ду, может, в какой-то он ситуации оказался. ГӀаьскхи спецслужбаш гӀо ма дини, гӀаьскхи больнице дӀа а вигна, гӀаьскхи больницехь, Кабардин-Балкари гӀаьскхи больница ю, деш хилча гӀаьскхаша дина, гӀаьскхи кхийрва йиш ю, эца йиш ю, хӀу а дан йиш ю. Да, иштта ма хуьлий, а цхьаммо, цхьа менто, цхьаъ бахара аьлла вай теша йиш яц. Ну, суна цхьа хӀума ма хаьа, валаза дийна Ӏаш Закаев ву, 500 миллионов хьаэцна Докка, короче, Сири дӀавуьйцуш ву, цхьа бутт хьалха, шадерг документаш ду. Документаш с датой, с подписью, шадерг лаьцна. Цхьа бутт хьалха, 2007 году Доккас дӀакхайкхеш хенахь, Имарат Кавказ, цо ноябрехь дӀакхайкхийра ма суна иза, ноябрехь цо и дӀакхайкхийра, а октябрехь цхьа бутт хьалха, цхьа бутт кхо де, и цо и дӀакхайкхийра Имарат Кавказа, Закаевса дӀакхайкхийна Имарат Кавказ ю, иза хӀун аьлла динарг Сири дӀавуьйцуш ву, Сири тӀом бан дӀавуьйцуш ву бохуш, и хабар дуьйций, ша ву хӀинца президент олу. И лартӀахь хетий хьуна? Мичара ваьлла хӀара, хӀара мила ву хӀара президент хилла? Дийна валаза, дийна президент волуш, вай лаьмнашкахь. А цунна Кадыров Ахьмадс дира-кх Аслан Масхадовна. ХӀинца со ву кху меттиг, короче, аьлла. Валаза дийна вай Ӏийша президент волуш. Со ву хӀинца Путине доттагӀа ву аьлла. Иза дара-кх Закаевс динарг. Тхо хӀара Сири дӀавуьйцуш ву, Сири ма ца вахара Докка. Сири ма ца вахара. Наоборот, вай хьуьнгахь хилла болу тӀемалош со ву-кх цу видеош хьежна цу хенахь. Цара дегӀарш дура-кх, шун чулла а кӀезиг ца беза тхуна и цигахь болу муджахӀидаш. Ну, тхуна а гӀо оьшу, тхуна дайша и гӀо бохуш. Цара дура-кх и, Докки тӀемалой бара хьуна уьш, Докки арми яра хьуна иза. Цара-м ца бахара вайга Сири дӀа а гӀой, шадерш ле. Закаев сказкаш придумать дина, Закаевс и Удуговс и. Шайн и тема разыграть дина, да, Докка молодой парень был, хӀинца сол а жима вара-кх иза, на самом деле. Цуьнан кхин информационный вакуум юкъахь волуш волу. Можно обмануть, со а вина обмануть, миллион раз окхара, да, мила а волуш ву цаьрга обмануть, да, гучубахалц уьш. А хӀинца гучубовлуш бу, гучубойра а бу, Дала мукъ лахь. Со дон Джафар, Адольф аьлла, сан фамилия Адольф ю, а цӀе Джафар ю. Адольф сан фамилия ву, ас Арцуев баха деза. Ала Арцуев, Адольф а олуш хилча, Адольф хӀунда ца олу? Ва хьайн товш ца хилча, а гӀо тилла, хьайна Аслан аьлла, Арцуев аьлла. Нохчо вовшийн дон, дуй, цӀе йоккхуш ма хуьлу дон, фамилия йоккхуш ма ца хуьлу дон. Не, ала Аслан Арцуев, Арцуев аьлла, Орци аьлла. Ну, ас яздинарг сайн и ма ю, ас цигахь, например, цхьа, За 300 лет нохчийн Ӏадаташ девзаш, каждый юьртахь тайпа, тукхум девзаш, муьлха орам хьайнах къаьстина бу, муьлха орам еврейх, татарех чубеана бу, 400 юьртахь маса тайпа ду, маса тукхум ду, муьлхачу тайпана за 200 лет монхий мел бевлла, и дерг изучать деш, всю жизнь дон колхозник валахь, тахана тӀе кхаччалц дон дуй, хьан вохуш ма ву со, ма ву гахь кхеташ. Цундела сан цӀе яьккхина, сан фамилия ца йолуш. Ас Аслан ма олу веха. Мегар ду. Ас Адольф. Ала Адольф Ибрагимович Гитлер, ала. Полный дискредитация ю-кх ахь ешшаг. Хьай вай къоман ю ахь ешшаг. И Адольф. Ма даккха, ма де, хӀунда деш ду ахь иза? ХӀунда олу ахь иза? Ма де, хӀунда деш ду ахь иза е вайна? О гӀазкхаша, о дуьнен чохь массарна а хууш ду Адольф буьйху хӀума хилли, убийца хилли, шайтӀа хилли. ХӀунда туьллуш ю иза? ТӀаккха хьайна бала ца хилла, ас Адольф аьлча новкъа хӀунда хета? Ахь Ӏайха яздина хьан ник ма ю иза? Адольф Ибрагимович аьлча халахетар дацара, Адольф вале дуьти ду. Адольф Ибрагимович аьлча нормально дара ду. Ибрагимович боху ду, отчество ю ахь? Адольф Ибрагимович, ас Адольфан тиллина цӀе ю-кх, Адольф Ибрагимович Гитлер аьлла. Хьайн нийса цӀе язъе цу ле, са ваша. Атта хир ду хьуна. Хьо, это уже хаьа хьуна. Хьо гӀазкхашна мила ву хаьа хьуна. Я миллион процентов гӀазкхашна. Царна хаар гӀазкхашна, мила ву хаар, суна чухьара къамелаш деш долу хӀуманаш цӀа деза вац, хӀунда вац, дуьххьал дӀа а хӀоьттина, хьо хӀара ву, хӀара ву олуш доцуш дерг. ХӀокху телефон чухула боьха, цӀена ву йийца ло дона. Къонахча дона ду, любой хӀума хьан вел дона, хӀокху хьан вогӀуш а вац, вацара стаг цунна тӀе вогӀуш вац шуна. ТӀаккха, значит, ас бохург бакъ ду шуна олий, иштта дӀа а олий, да? ТӀаккха вийца а ца вуьйцуш, вел, И хӀу вай, и муьлхарг ю ахь юьйцург? ТӀаккха Кадыровна тӀе а ван вистхила вуьйцу вай шиъ, дац? Бохург нийса дац, хьо къонах вац, хьан волагӀа меттиг аьлла. Иштта къастадан деза, кхой дезий? Цхьа цунна жоп ло ас, ас цӀахь долу меттиг ца дуьйцу вай, цӀа баха йиш йоцуш. О, цӀа къонахий бац тӀаккха. О, цӀа кхаьчча къонахалла дӀайолу вайгара. Тешам бехбо, ямартло йо, боьха хӀумаш йо, дац, аьшпаш буьйцуш, хабар дуьйцуш, къонахий ду бохуш, даг тӀе буй бетташ, аьшпаш буьйту тӀокху наха. Ваша нах яц, ваша ямарт нах бу ваша. Тхуна даже Кадыровчна цхьанна а чохь ду вай, ле ду, лийчи ду вай, вай вовши нах вай. Цхьаберш муьлцун де бацан, вай чохь хьал долуш хӀума далахьара, ша дари ду. Но су вай нохчи вац, любой нохчичо, нохчичун. Вай вахчу, вай Европа деш, тем более цхьа хӀума аьлла, цхьа вас хуьлу суна, хӀун ду ца аьлча, нохчи, суна ша виг вай, кхуза Европа бо нохчи суна. Вайн гӀазкхашца, вайн дуьхьал, вайн вониг деш воцу суна. Ша волу нохчи сийла. Мегаш ду. Мегаш, цундела тиллина Адольф. Нохчи сийла болу де. Нохчи сий хьала айдеш тиллина къа, Адольф тиллина. Со дай дон, дас ин цамер дон, 44, 5-й год, Германия, вахчу интернет, чу ву, без вести, вайн ву сан дедей ваша дон. Германия, 42-й год, десант кхоьссинчара, цаьрца дӀа а вахана, тӀом тха дуккха а тхо долчара, нах бу Гитлер тӀе а йиттина дон. Цундела со дон ду гӀазкхаш дуьхьал волчара, любой чан еврей вала, мила вала, ас поддержать веш ву гӀазкхашна дуьхьал волчара. Любой стаг. А при чём здесь еврей, Гитлеро байъан болу еврейш? А чу бехнаш, именно жуьгти байънаг, ма ву а чу виллинаг. Адольф а зетилла. Алила я. Мо ма байънаг, жуьгти бойчан, со хилла вац дон ду. Ну, конечно, ну, цундела Адольф аьлла ма яздина, всё нормально, значит, и уьш байар мегаш ду боху, цуьнан идеология ма яра уьш байар. Ну, мича байар ду, мегаш ду боху. Жуьгти байар, хьо нормально ду-кх, значит. Ас цхьа гӀазкхи воцу, боху, лаьтта тӀехь сайн мостагӀа вац боху. Нийса боху, только ахь цига яздинарг Адольф аьлла яздина ю. Хида, Адольф аьлла. Фамилия ма ю дон, Джафар ала, фамилия ца, ас Арцуев. Во, Арцуев, ма ца, Аслан, во. Дера Арцуев, суна-м бе, да, реалити баьхча, хӀинца YouTube чу а ваьлла, со реалити баьхча. Адачу хӀу, хьан вовши вистхуьлу, шин стаг фамилияца къамел деш ца хеза, суна сайн 75 лет дон. Так. Фамилия ца йохуш. 75 аьлла, дезориентировать еш ву йо ситуация. ФСБ-н хаьа хьуна, ФСБ-н хаьа, хьайна хаьара хьуна, хьо мила ву. Цундела. ДӀалуа цуьнга запись вай, жуан вай, прямой дӀалуш йолчу де ду, хьадийца, дӀалуа цаьрга. Мо, ас хӀунда луш ю цаьрга прямой, да, уьш кху чохь Ӏаш ма бу. Кху чохь Ӏаш ма бу, да, ша волу Закаевица, кху чохь ву, ша вега, короче, гӀаскхаш мел вега кху чохь ву. Мо. Дон, Закаев дуй, хӀара дуй, дон, ФСБ-н хууш дуй, ФСБ-нах царах кхоьруш дуьйцуш ма дац, цхьа ас ФСБ дон дуй, ФСБ церан гара у, церан гура у, церан хӀуъ яла дон дуй, суна дон уьш ненависть дон, с детства у меня кипит ненависть russischen Schweine дон дуй, хай Гитлер. Стоп. Это russischen Schweine дон. Давай, давай, давай. Отключить волну. Дуьйцаш, дуьйцаш, генвело, гӀай Гитлер, суна ма бала, эфир чохь дац. Гитлера, Путина шаберш цхьаъш бу. Ну ладно, кхийтар со позици. Иштта хуьлу-кх шу позици, дац, иштта цхьа двоякий ю-кх шу позици. Цхьа тайпана йолчу. Цхьана агӀо яц-кх шу иза, дац. Интересно, конечно, получается. Очень интересно. Но цхьа хӀума ответ ца делара суна, Адольф. Цхьана хӀуманна ответ ца делира ас соьга. Если оццул ас вуьйцуш Ӏаш волу, цӀераш йохуш, Закаевс, цуьнан гондахь болу церан нах а, ну, хьо ву цуьнан гондахь. Но цара ма ца хотту соьга. Хьан дуьйлийша, детектор жийти а баьхна ас цаьрга, проверка йойту вай, выяснить до вай, цхьа болх беш ма дуй вай, дойуш ма дуй вай. Представить де, вай дойуш ду-кх здесь за то, что мы говорим, думаем, сопротивляемся. Вай дойуш ду. ТӀаккха вайна юкъахь вай гӀаьскхаш дойуш ма дуй, оцу юкъахь и гӀаьскхи, муьжги, и агентура ю. ТӀаккха и агент ву аьллачу хенахь, хьо боккъала веха, хьо кхоьруш валахь, хьайн сагатдеш валахь, кхерам, кхера хӀума дац цунах, но сагатдеш хьо цу хӀуманна валахь, ты должен сразу же понимать, что юкъахь гӀаьскхи хилар хьуна угроза для жизни ю иза. Видите шу? И новкъа дан деза. Суна-м догӀу и новкъа. Тахана суна хаьа сайна угроза юй. Цара ешшег. Цхьацца юххе гӀаьскхи цига туса велча гӀаьскхашца ойла ега. Цундела не потому, что суна нахамить дан лаьа, я нагрубить дан лаьа, я со дика воций гайта лаьа. И в том числе из-за своей безопасности. Генавала лаьа суна цу нахах, цу ситуациях. ТӀаккха оццул ситуаци йолуш, и дӀадуьйцуш лаьтташехь, шу мегаш ду и шадерг а. ТӀаккха ас и дӀадуьйцуш лаьтташ хиллачу хенахь чу а ваьлла, Дудук чӀиран вогӀуш вац аьлла, цхьа нохчашна тӀе а дерзийна ахь. Причём здесь цхьа Дудук бен вацара, цуьнан цхьа гергара саг. Так, тогда можно было бы сказать: а, ладно, иза-м не отвечает, сын за отца даже не отвечает, ма-дарра дийцича, да? Иштта хилча-м моьттар ду. Дукха а ду шуьга, шадерг а ду. Цу Дудукки йиши йоӀ а, кхуьнан министр иностранных дел ю, и шадерг мегаш ду шуна. Къеш дуй шу? И шуна мегаш хилар ма дуй суна тамашийна хетарг. И муха мега шуна? Это как это? Цхьа жима повод хьажа. Ну, а жоп ца делара суна. Хьо хӀунда велара Дудук хьахвича чу? Уьш хӀунда ца бовлу соьца связи? Цара хӀунда ца олу, иштта хьо сан публично чу а бойла, дац, къайла вовшах а ветталуш, дац, хабарш дийца, маста яц? Суна хаьа цунах. Болтовня аьшпаш хир бу, дуйнаш бууш, дера Ӏуран нур бохуш, со тӀом бина ма ву, со хӀара дина ма ву, сан чохь мел верг вийна ма ву. Соьга гӀаьскхашна тӀе болх бе аьлла волу, цуьнан юххера, цуьнан саг ву, соьга гӀаьскхашна тӀе болх бе баьхна волчо, шен кхоъ йиша вешин кӀант дӀакхелхина бахара соьга. Ша тӀом бина ву, шен зудчун ког баьккхина бахара цо. Валлай, билла, бакъ ма ду иза. ТӀом беш хила ма ву ша, хӀун динарг хила ма ву ша, сийна цӀе латеш хила ма ву ша. Иштта дуьйцуш дара иза. Видите шу, в начале. А оказывается, соьгахь запись ю шуна. Сан дӀагайти, дӀайийци йиш яц, хӀунда аьлча Закаевиг хазийтина ас и запись. Эцу Ӏаш волу Никархо Ибрагим ма ву, просто и запись цо хьаяийтина ю соьга, цуьнга яийтинчо. Просто сайга ма ло аьлла дела, сайга ладогӀийта йиш яц цуьнга. Цо совсем кхин истори йийцара соьга. Кхо вешин кӀант а вац дӀакхелхинарг. Цхьаъ ву, и вешин кӀант вац, маьхча кӀант ву иза. Маьхча кӀант дӀакхелхинарг. И маьхча кӀанта хӀара накъост гӀаьскхашца, цу хенахь дуьйна гӀаьскхашна тӀе болх беш ву, хьажахь, хӀинца а волуш ву-кх и накъост, элира, юьхь гуш, ас сурт гайтинчул тӀаьхьа. Цундела ца гойту оха наха шайн юьхьмарш. Ас хьо ца вуй цунна, Адольф. Хьо-м, может быть, по другой причине хир ву. Но дукхах болу хӀара нах шайн юьхь ца гойтуш хӀунда хуьлу теша? Вай хӀунда лечкъо теша кхара шайн юьхь? По голосу къамел до кхара, ну, цхьацца эхь хеташ хуьлу. Это понятно. Къамел дан камера тӀе волу неудобно хуьлу, иштта деш атта хуьлу цхьаццаволчунна. Это тоже понятно. Но вай тахана деш дерг серьёзный хӀума ду. Даккхий хӀумаш ду хӀорш. ХӀара вай судьба ю хӀара. Не хӀора сегга судьба, дин къоман судьба ю вай юьйцуш ерг. Цундела хӀара даккхий дезий хӀумаш ду хӀорш. ТӀаккха оцу наха юьхь ца гойту. ВагӀовши часами цу чохь хабарш дуьйцу, юьхь ца гойту-кх. А хӀунда ца гойту? А дера вер ву суна ма-валлара, оцу накъосто суна голосовой яйтар, ас видео, сурт чу а дилла, хьажал, хӀара ву шуна соьга гӀазкхашна тӀе болх бе аьлла, ас сурт дича. Сразу вовза а вевза, а, хӀара ву хӀара. Цуьнан дешича, цуьнан маьхча кӀант тхойца вара, цу хенахь дуьйна дӀа болх беш ву хӀара накъост. Оцу накъосто, короче, постах дегӀан воккхуш, цхьацца нах дӀалачкъавеш, хьалачкъавеш, оцу тхан маьхча шен дешича использовать ву, цаьрца ву ян хууш. Иштта кхин а жёстко къамелаш дара цигахь. Дала декъал войла и маьхча кӀантана, дӀакхелхина цуьнан. Иштта ду хӀара хӀума. Иштта ду хӀара хӀума, дац. Цундела ХӀара хӀума шу кхета деза вай нохчий. Кхета деза. Уьш буьйгӀа ямарт нах бу. БуьйгӀа гӀаьскхашца берш, гӀаьскхий буьйцу ас. Вайна юкъахь, вайна хабарш дуьйцуш, вайна хабар, вайна аьшпаш буьйцуш. Уьш боьхачарех вайна опасный бу. Открыто веггам хала вац. Со хӀара дина ву, со тӀом бина ву, со важа дина ву бохуш берш бу-кх. Опасный хали. Иштта хӀума ду, ва алейкум салам, Нихло. Так. Сын Кавказа вуй опасный бо. Вац, ма-дарра шуна аьлча, вац. Иза шуна бакъдерг дезий, специально провоцировать веш, соьгара а цхьа хӀумаш даьгӀа цунах лаьцна. ХӀинца цунах юха звезда беш бу уьш цу чохь, дӀаолуш, хьаолуш, ала цхьаъш бу-кх церан. Цхьаъш бу шуна и ша берш, и дуьйцуш берш, дац, и роликаш чу кхуьйсуш берш. ДӀасаваржеш ву цара иза. ДӀасаваржеш, чӀогӀа звезда вахъеш бу цунах, звезда-м цунах цӀа а хир вацара. На самом деле иза шен докъазалла, шен доцу доьналлца, шен доцу хьекъалца, нахана юкъахь ша цхьаъ ву алийта а велла, дика къонахчун мела беш лелла саг ву. И Магомед ЦӀуцӀуев вуй, и ву. Ичкери юкъе а вахана, я приблизительно помню, со Москвара цӀа веанчу, со Санкт-Петербургехь, Москва вара со уже цу хенахь, хӀан-хӀа, Питерехь вара-кх со Ичкери. Вай мукъа а яьлла дац, суна и а ца гири, кӀиран, шин кӀиран баттана цӀа веача, на лето цӀа веача, шин баттана бен Ичкери. Ас шин баттахьа, иштта и ЦӀуцӀуев санна берш бара. Ичкери форманаш ши, автоматаш, стечкин ши, без номеров машинаш дӀагӀойшан дац, шаьш бен нах дац бохуш дац. Цкъа тӀом бина бацара уьш, суна чӀогӀа тамашийна хетара. Вона оццул тӀом беш ваша хиллехьара, хӀара ша йолар мохк бугӀина хир ма бацара олий хетара суна. Ичкери юкъе а вахана, ша хьадийцина къамел ду-кх цо соьга иза дац. Шена лахьа цхьа чу а вала дац. Подтвердить дийр ду вай дац. Ичкери балха а вахана, лела а лелла. Юха хало, кхерам тӀе ма ваьттинехь, гӀаьскхашца а ваьлла, саг вийна цо. Цо хьадина къамел ду-кх иза. Шен чӀир ю, шен чӀир ю хьийгӀеш ерг. Шена ша болу нах, цӀера болу нах, ну, цхьа нахе дӀаэр ма дуй, саг вийна аьлла, тӀаккха кхунна дуьсу иза. Цундела кхузахь а веана, кхузахь Ӏаш вара иза, а цара терроризировать веш. Я Ӏекъал дац, я доьналла дац, но деза лаьа. И ду цо лелош дерг. На самом деле и жертва ву. Жертва. Да, конечно же, предательство цо йинарг. Саг вийнехь, чӀир а ю цунна тӀехь. Каш кӀаг чу вахалц цунна тӀехь дуьсур долуш хӀума ду иза. Каш кӀаг чу вахалц. Но иштта ву-кх иза. Но он и манипулировать веш ву, и использовать веш ву. И цхьа муха ву хаьий шуна, задействовать цара муха вина ву. Как будто хӀинца иштта цхьа торпеда санна чу вахийта. Иштта кечвеш ву иза. Кадыров, Кадыров. Ша долу дуьне Кадыров уже саг ца хеташ, боьха хӀума ю бохуш хенахь. ХӀара байракх а эцна, охьахиъна, хӀинццалц Ичкери байракх эцна шуна. И ву-кх шу син ву иза, мила ву ца хаьа суна иза дац, ЦӀуцӀуев. И ву-кх иза. Дала суна на самом деле аса-м жёстко къамел дина, ца дина, бахьана доцуш. Суна тӀе а веана, Ӏумар Исмаилов ву, Берлине Ӏаш волу. Цо ваийтара и суна тӀе, Закаевара ваийтина ву и суна дуьххьара тӀе. И церан тоба яра иза дац. Цу хенахь дуьйна дахьа, цхьа ямартло ян гӀерташ, цхьана ямартлонаш цхьа чухоьхкуш вара иза суна дац. 5000 долларов делла саг ве аьллера цуьнга. Цо ша соьга дийцина хӀумаш ду уьш. Соьгахь запись ю, дӀасакхийсина, ша сообщениеш ю. Со Ӏаш, со хьавеача хенахь, со сайн да-нана долчохь Ӏаш вара. Церан адрес даийтара цо, хьо дӀаваккха везаш ву аьлла. Иштта хьийзадеш, цхьа чӀогӀа тамашийна хала саг ву-кх иза, дац, массо а хӀуманах кхоьруш, ца тешаш дац. Но по идее, при всём то, что ас шуна хьавуьйтуш волу саг хилар совнах, и жертва ву. Он жертва. И использовать вина. Дальше веш ву. Дальше веш ву. Но шена гӀор ду-кх цунна. Шена гӀор ду-кх цунна, ша дӀадахьа дезаш дерг, ша гӀуш дерг. Гой шуна, аша ша вегайна сразу цхьана хӀумаш ледуьйлу делкъ шу, папуас, цуцушкаш, муцушкаш бохуш. Аша и хӀунда дуьйцу хаьий шуна? Цунна чу етташ ю, цуьнан сий тӀе кхийдаш, цуьнан зударшна тӀе кхийдаш бу аш чохь. Иза хьал цхьаъ бу-кх цигахь, цӀераш яха ца лаьа суна, дац, юхара яц аса, недостойный они цӀераш яха. Цхьаъ бу-кх кху чу охьахуьйшина, цхьа армянший, цхьа непонятный, цхьа суьйлий бу-кх охьахуьйшина, дац. Нохчийн цӀаналлах, нохчийн доьналлаца, нохчийн оьздангаллаш юьйцуш Ӏаш. Йийцарх хӀун ду, оццул долу хьа а лоцу, укхал айдеш, дац дуьйцуш, ва нохчашна тӀе яхь деана бохуш. Цхьа армянаш бу-кх чу охьахуьйшина, дац. Нохчий бу шаьш бохуш, вайн цхьаъ дийца хезча. ТӀаккха цара иштта шайн раскручивать еш фигура ю, оцу Сын Кавказа ю, вукхарех ю, дац, иштта шайн болх бу-кх кхара беш. А шу цаьрга ла а доьгӀуш, о, всё, цӀуцӀуйка, хӀун яхь динарг, мумуйка бохуш, цхьа хӀумаш цӀуцӀушка бохуш, яздо-кх, яздо и нохчийн кӀант. Понятно, вот вы пропаганду эту повторяете. А он никто. Видишь, он маленькая сошка. Он сам не рад, я убеждён, я уверен, он сам не рад ша кхаьчча ситуации. Просто хӀинца кхин юхавала меттиг боцуша, дӀаволлуш ву-кх иза, дац, ша цхьаъ дийр дуй бохуш. Но берда гӀур ву. Берда гӀур ву. Берда гӀур ву. Ша использовать. БердагӀа ваханийра иза гӀаскхашца ма ваьллинехь, Ичкери форма тӀе а йогӀана. Ичкери ву ша бохуш а лелла, гӀаскхашца ма ваьллинехь бердагӀа вахана. Иштта хӀума ду, иштта хӀума ду. Цундела ма вийцийша иза, витийша тергал ца вара, иза важа цуьнца волу, цунна дуьхьал луьйш волу армянна, уьш а берш Ӏадбитийша. Просто хьовса а ма хьовсийша, интересно а хуьлу, любопытно а хуьлу, кхин а хуьлу. Цхьаъш бу шуна уьш. Цхьана хозяину лелош бу шуна уьш. Видишь, и ю шуна церан задача дуй, чтобы вы отвлекались на это, чтобы вы это обсуждали, говорили, развлекались, самукъадоккхуш цара дуьйцуш долу хӀумаш, да? Не обращайте внимания, самый лучший игнор ю шуна. Самый лучший оцу нахана. Не смотреть, не слушать. Са забанить вина дуккха ю, аса и нахос дац. Но иштта хӀума ду. Дика ду. Дала диканиг дойла кхунах, Дала диканиг дойла. Дала диканиг дойла. Дала на статью говорит, бо КМС вольник. Адольф боху, да, стопроцентно цо шен на статью элира кхунах, хӀинца Гитлер поддержать вара дац. Публично вахена. Доккха хӀума дац иза специально ца дийцча, кхин дийца йиш ю. Объяснять деш, вайн зе хуьлу, вайн къоман зе хуьлу аьлча, ца боху, хаша, делахь хуьлийца, муха хуьлу суна, хаша, нийса боху, ца боху, потому что всё равно къоман хилча. Понимаете? Къоман хилча всё равно. Дийца-м дуьйцу бакъдерг. Амин, КМС вольник. Дала кхел йойла оцу муьжгашна, церан гӀончашна, цӀена бакъ ду-кх иза, сан скрытый враг опасно хуьлу. Самый опасный скрытый ву-кх. Да, Аслан, Адольф Барас. Да, да, цо яра кхийтар со бочу, на самом деле, ма яйш немецкий свастикаш ма е, царех тера чу ечча ма ю вайн пропаганда. Цхьа дин тидам ца хилла, бӀаьрг ца кхетта, цхьа пропустить йини информация. Со ма ву кхуза. Ал хе санна Ӏаш дац, хе ву санна ларъеш, сразу сайн Ӏама гиннехь шуна сразу дӀайовзуьйтуш, хьовсалаш, ларлолаш бохуш. ТӀаккха дӀабохуш хилча, дӀалацийша хотя бы, дац. Ну, лартӀахь волчу независимый чу, маьршачу дӀалоцу иза. Он анализирует, смотрит, там, тут посмотрит, ага, хӀара гӀоле ду суна, эр ду цо. Цо Адольф язйир яц цӀе, цо хай Гитлер бохур дац. Цо и бохур дац. Потому что зе ду, зе ду, шена ду, къоман ду деш дерг. Зе дан гӀерташ бу, нацисташ бу алийта гӀерташ бу, хӀинца ваххабисташ бу бехара, хӀинца нацисташ бан гӀерташ бу аша вайх. И люди подхватывают эту информацию. Иштта хӀума ду. Мегар ду, аса цхьаннен вас еш, нохчий буьйцу шуна ас. Аса цхьаннен вас еш, новкъа хеташ хӀума аьлла, суна къинтӀера довлалаш. Шайн аьтту балахь. Шу массеран а Дала аьтту бойла, Дала нохчийн къоман толам лойла, ницкъ лойла. Шадерг а Ичкери хир ду, Дала мукъ лахь. Ӏадика йойла, марша Ӏойла. Буьйса декъала йойла, буьйсий хьалха ю вайна. Всего хорошего, друзья. Ӏадика йойла.